Halo sahabat sehat semua, ketemu lagi dengan saya. Di video kali ini kita akan membahas salah satu tumbuhan yang tumbuhan ini sangat ampuh untuk mengobati batuk berdarah ya. Jadi kalau teman-teman ada yang batuk berdarah, mengeluarkan darah, nah ini tumbuhan ampuh untuk menyembuhkannya. Karena ini pengalaman saya sendiri. Dan tumbuhan ini di setiap daerah memiliki nama-nama yang berbeda. Jadi teman-teman bisa saya akan tampilkan lebih dekat lagi nanti mengenai batangnya dan daunnya, agar supaya tumbuhan ini bisa saya ketahui apa namanya di daerah kalian masing-masing ya. Dan ini sangat ampuh untuk mengobati batuk berdarah. Nah, agar teman-teman tidak salah di dalam mengenali tumbuhan ini, saya akan menampilkan dari dekat mengenai batangnya, kemudian dia punya daun, agar supaya teman-teman lebih mengetahui pohon apa sebenarnya ini. Nah teman-teman, ini tekstur batang daripada tumbuhan ini ya, seperti ini teman-teman. Kita lihat. Nah, ini diperhatikan baik-baik ya teman-teman supaya lebih jelas. Kemudian untuk daunnya seperti ini ya teman-teman ya. Seperti ini. Daunnya seperti ini, daunnya bisa kita lihat, daunnya berbentuk panjang ya. Nah, kemudian kita akan coba mengolah menjadi obat herbal yang dijamin asli dan tanpa bahan kimia. Nah, di sini teman-teman yang akan kita ambil adalah bagian kulitnya ya, di antara kulit matahari dan batangnya. Seperti itu. Nah teman-teman, setelah kita memetik tadi, kita keluarkan dia punya kulit matahari ya, seperti ini. Kita keluarkan kulit mataharinya supaya dia berbentuk hijau ya. Nah, bentuk hijau seperti ini ya teman-teman ya. Nah teman-teman, setelah kita sudah bersihkan seperti ini, kemudian kita cuci di air yang bersih agar kulit mataharinya benar-benar bersih ya. Nah, seperti ini kita cuci. Nah teman-teman, setelah kita bersihkan, kemudian kita sediakan 3 gelas air minum ya, 3 gelas air minum untuk kita pakai untuk merebus bahan ini ya. Teman-teman, kita masukkan air 3 gelas di dalam ini. Kita masukkan air 3 gelas, kemudian kita rebus hingga masak ya. Nah teman-teman, setelah mendidih seperti ini airnya, kita masukkan bahannya ke dalam ya, seperti itu. Kita tunggu hingga airnya berwarna merah. Nah sahabat sehat, ini airnya sudah agak mulai kemerah-merahan ya, merah muda. Nah, dia berwarna merah muda.
Nah teman-teman, setelah sudah agak merah seperti ini, maka artinya itu sudah masak ya, sudah airnya sudah bisa untuk dikonsumsi. Nah teman-teman, setelah tadi sudah selesai kita rebus, kemudian kita tuang ya, kita tuang ke dalam gelas. Nah jadi inilah hasilnya teman-teman ya, sahabat sehat semua. Nah di sini mulai dari awal tadi, yang jelas tumbuhan ini berbeda-beda namanya. Jadi teman-teman bisa komen di kolom komentar apa nama dari tumbuhan ini di daerahmu ya, agar saya lebih tahu bahasa daerah dari Sabang sampai Merauke dan kita sehat sama-sama. Nah ini sangat bermanfaat untuk mengobati batuk berdarah ya, karena ini pengalaman ibu saya dulu ketika batuk mengeluarkan darah, ia minum melalui ikhtiar ini. 1 minggu setelah minum ini batuk darahnya hilang, dan kemudian alhamdulillah sampai sekarang beliau sehat walafiat. Nah, jadi sekian untuk tutorial dari saya, tapi sebelumnya kita minum dulu ya supaya bermanfaat. Bismillah. Rasanya agak pekat ya, rasanya agak pekat, tapi ini untuk kesehatan. Saya minum biasa 1 minggu sekali dan alhamdulillah badan sehat selalu. Dan kita ketemu lagi di video berikutnya. Wassalam dan salam sehat.